وها هي أعمال خلت عن شوائب وعلم وأخلاق وكثرة أوراد. Amal mereka bersih dari berbagai penyakit, dihiasi dengan ilmu, akhlak, dan sejumlah besar wirid. Inilah para salafus saleh kita. Orang-orang terdahulu kita memiliki hati nang barasih. Hatinya kada rigat. Karena orang hidup di dunia ini bilanya mati masih membawa penyakit hati, bamasalah pian di kubur. Penyakit zahir itu bila kita mati selesai urusan. Orang bisi penyakit jantung, mati, dalam kubur ada lah bamasalah lawan jantungnya lagi? Kadada lagi. Urang bisi penyakit kancing manis, mati, dalam kubur ada lah ditanyai masalah kancing manisnya? Kadada. Kada tahu kisah kancing manis malaikat. Bahimat manakuni ngintu pang. Mau kancing manis, mau kancing pahit, mau kancing masam, tasarah ai. Kada parduli itu, itu urusan zahir. Lapas torek nih. Urusan zahir. Bilanya kita mati, selesai. Tapi beda dengan penyakit batin. Penyakit batin, walau kita meninggal dunia, di dalam kubur ada pertanggungjawaban. Sehingga ulama kita mengatakan, mengobati penyakit batin lebih wajib daripada mengobati penyakit zahir. Kalau sudah batin bamasalah, bahaya. Bahkan salah satu ulama mengucapkan, "موت القلب علامة الشقاوة وسوء الخاتمة." Matinya hati adalah tanda celaka dan tanda orang itu mati kada baik. والعياذ بالله من ذلك. Sebagaimana Allah menyebut, "لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم." Di hari kiamat nanti kada bermanfaat harta, kada bermanfaat anak, kecuali yang menghadap Allah dengan qalbun salim. Apa arti qalbun salim? Hati nang bujur-bujur sejahtera daripada penyakit hati. Kadada orang bahari bisi penyakit hati itu, kadada. Mereka-mereka terus menjalankan menuju kepada Allah, semakin mendekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah tujuan orang-orang dulu. Kadada memikirkan macam-macam. Sehingga hasad tidak ada di dalam hati mereka. Ada lah orang bahari bisi penyakit dangki, ulama-ulama kita? Kadada. Kadada. والعياذ بالله من ذلك. Kalau kita melihat ada ulama saling mendengki, pian, bahaya banar. Melihat seikung naik, nang kada naik handak batitinjak haja tu gawian. Aturannya aku ja nang naik, kada mau nang ngintu, tinjak sana, tinjak sini. Seumuran kada mau rasuk. Akhirnya cari-cari kesalahan lo. Di mana kesalahan tuan guru ni? Dicari urang banar, CCTV 24 jam nonstop. Mancari di mana tuan guru ni ada kelemahannya. Jadi tugas inya menonton, maitihi ceramah tuan guru tu bukan maambil kebenaran, tapi mencari kesalahan. Oh, banyak nang kaya itu. Tapi sudah maklum lah, ini sudah rumus dunia. Sudah rumus dunia nang kaya itu. Ku tahu rumus dunia, jar Rhoma Irama. Ini rumus dunia ini sudah ini. Itulah sudah rumus dunia. Maka tatkala kita melihat ulama badadangkian, lihati ja. Dicariinya kesalahan urang tu. Bahimat inya mancarii. Supaya napa? Kawa maambil kelemahan si ulama ini. Bila inya tahu kelemahannya di mana, iya dah tu. Bahimat dicariakannya dalil, dihantamnya, ditinjaknya. Wih, ini nang kaini, wih, ini nang kaini. Langsung ja bunyi mahantam. Ini nang saling badadangkian. Kada rami nang kaya itu. Kada rami. Kasalahan urang aja diitihi. Kada sadarkah kasalahan sorang ganalnya? Sama ai pada bisi salah. Makanya kita selalu berdoa kepada Allah, "اللهم استر عيوبنا." Minta tutupi keaiban kita. Andaikan aib kita ni dibuka Allah di tengah khalayak ramai, orang dada handaknya baparak lawan kita. Tapi Allah tutupi, ini satu nikmat dari Allah. Dengan keberkahan Nabi Muhammad, aib kita ditutupi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur kita lawan Allah, untung kada dibuka sidin. Jaka dibuka sidin, habis am. Han, ayo untung ja. Nah, salah satu amalan jar supaya menutupi keaiban kita di hadapan ulama-ulama nang kasyaf. Kalau pian datang ka wadah guru-guru nang kasyaf, takutan sambati sidin. Takutan. Padahal bagus pang disambati sidin, jadi obat. Cuma padas pang muha. Sambat sidin itu ini, itu ini. Cuma supaya jangan ketahuan jar, matanya orang kasyaf tu tadinding, dalam hati baca salawat. Dalam hati ja, di muntung kada usah. Pas hadapan sidin, dalam hati. Hati ini basolawat aja. Itu si ulama kasyaf tadi kada kawa membaca kita karena terhijab dengan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ai takutan, padahal bagus pang datang ke ulama kasyaf tuh supaya mengetahui aib diri. Dia datang ke wadah orang wali misalnya, warik ngini jar sidin datang. Napa kalakuan dasar kaya warik pang. Yo, comot sana, comot sini, ambil sana, ambil sini, kada peduli halal haram. Ini kan umat Nabi Muhammad di akhir zaman. La yubalil mar'u ma akhadahu, kata Nabi. Di akhir zaman seseorang kada peduli apa nang inya ambil, aminal halali am minal haram. Apakah dari nang halal atau dari nang haram, kada peduli. Di hari kiamat sudah parak. Cirinya nang kaya itu di antaranya. Nah, jadi orang-orang bahari hatinya bersih, kadada bisi dengki. Orang-orang bahari hatinya bersih dalam baibadat, kadada istilah ria, kadada istilah sombong, kadada. Itu orang-orang dahulu. Itulah salaf kita, itulah ulama-ulama terdahulu. Mereka luar biasa. Nah, sekarang kita kaya apa? Apakah kita bisa meletakkan hati kita ni barasih banar? Dalam hati kita ni barasih, ataukah hati kita ni saban hari tambah rigat? Ini takuni diri kita masing-masing. Apakah hati kita ni saban hari makin tambah barasih? Apakah hati kita saban hari makin tambah rigat? Wal iyadzu billahi min dzalik. Kepada para ulama khususan, terutama para ulama semuanya, mereka harusnya hatinya lebih bersih daripada mereka-mereka yang awam. Jangan sampai kita menjadi ulama yang disebutkan menjadi syarru man tahta adimis sama. Orang yang paling jahat di bawah langit. Jangan sampai demikian. Hati kita rigat, hati murid kita barasih, timbul hati kita rigat. Ini jadi tamparan gasan kita-kita barataan. Mestinya kita nang jadi ulama, hati kita nang paling barasih. Mudahan Tuhan maanugerahi hati barasih lawan kita. Inilah ulama salafus saleh. Mereka di dalam baamalan selalu menjaga kebersihan hati. Selalu mereka menghiasi diri mereka dengan ilmu. Orang-orang salaf dulu pembahasannya ilmu, pian. Duduk-duduk di pelataran ilmu, duduk-duduk di tangga masjid ilmu, duduk-duduk di kumpulan di mana-mana ilmu nang dibahas. Ilmu jadi bahas orang-orang di sana. Itulah tradisi. Ini bisa kita lihat sampai sekarang ada di Hadramaut. Kita bisa melihat bagaimana mereka setiap hari ilmu tuh nang kaya makan kacang. Orang-orang di pasar Kota Tarim yang dipingkuti orang kitab Al-Minhaj. Orang-orang di pinggiran Kota Tarim nang dipingkuti kitab Ihya. Kaya makan kacang. Ih, luar biasa orang-orang dahulu lah. Beda lawan kita wahini. Kita wahini setumat ja nihat kitab minik. Setumat ja nihat balik, balik, balik minik. Kaya itu pang kita dah. Beda lawan orang bahari lah. Orang bahari ilmu aja. Lihati Sayyidil Imam Al-Qutub, Qutbul Farad wa Jamilul Awsaf, Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Umar bin Segaf, Segaf Sahib Gersik. Habib Abu Bakar Gersik dalam majlisnya menamatkan Ihya 40 kali. Dan itu jadi kegiatan tahunan. Bila haulnya Habib Abu Bakar Gersik, diadakan rauhah baca kitab Ihya. Orang baca Ihya kaya baca makan kacang. Kita baca Ihya bejuju, pian. Bejuju. Kada kawa ai. Ngaran lain gawian kita pang. Kada kawa ai. Jangankan nang baca Ihya, baca Quran ja bejuju. Baca sayakulus aja berapa kali nganakan. Hanyar kana sayakulus, lus. Berapa kali nyambat lus? Lus, lus, lus. Hanyar maka takasupaha. Uyuh banar. Inilah kita. Jauh, jauh lah kita ni, jauh banar. Cuma sakada-kadanya kita manuruti bagamatan. Ilmu, di mana ada majlis, yuk datangi. Di mana ada pondok, sempat sekolah, yuk sekolah di pondok. Nang kada sempat, majlis didatangi. Sampatakan diri, jangan kada sawat tarus. Ini macam-macam alasan baduai ka majlis. Ka majlis lah jurang malam ini. Dah kawa aja, sakit parut. Minggu dudi bui kawan pulang, ka majlis lah, anu tu bini handak baranak. Ka majlis lah, mintuha garing. Ka majlis lah, sabida motor miris. Ka majlis lah, tu urang aruhan tatayan rumah. Ka majlis lah, tu anu urang kamatian di higa rumah. Ada ja, panci lah tumbus, rinjing lah miris, napa-napa alasan. Ada ja alasan handak ka majlis. Jangan kaitu, wayah apa lagi, wayah apa lagi, umur kada babau. Wayah apa lagi handak ka majlis, mahadang mati kah? Hanyar ka majlis. Mun sudah mati, pian ka majlis, bukahan urang. Itu urang hakun baparak. Ini jurang arwah sumalam kah, ini jurang. Ja ai jurang, urang nang kada jadi ka majlis niat saurang. Ini tampuluh hidup, tampuluh hidup, nuntut ilmu ni tampuluh hidup. Sampatakan diri nuntut ilmu, jangan kada sawat tarus. Apalagi sawat sarumahan kadada nang bisa ka majelisnya. La ilaha illallah, wal iyadzu billahi min dzalik. Sarumahan, ya babanya, ya umanya, ya nininya, ya anaknya, ya cucunya, sakataraan tambuk. Bujuran kok. Kada bisa lalu nang nuntut ilmu agama, napa kisah? Jangan sampai nang kaya kisah ulun sudah rancak pian mandangar. Jangan sampai terjadi di rumah itu, di kampung kita ada cerita bungul sarumahan. Ya nang tambuk sakataraan tadi judulnya. Alih ai. Nah, ilmu, orang-orang bahari berkecimpungnya dengan ilmu dan mereka memiliki akhlak yang luar biasa. Itulah salafus saleh, akhlaknya luar biasa. Pernah diceritakan orang-orang dulu seperti Al-Imam Fakhrul Wujud, Syekh Abu Bakar bin Salim, Sahib Ainat. Syekh Abu Bakar bin Salim sudah handak hari Jumat pergi ke masjid, siap. Serba putih pakaiannya. Tapih beliau putih, dalaman putih, gamis putih, jubah putih, pakai imamah putih, kopiah putih, pakai sarungkui putih, semuanya lengkap serba putih. Itu biasa yang diamalkan Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh bin Syekh Abi Bakar bin Salim. Habib Umar biasa hari Jumat serba putih pakaiannya. Wih, serba putih sampai cincinnya Habib Umar matanya putih. Tongkatnya kadang-kadang putih beliau. Karena memuliakan hari Jumat, sunnah hari Jumat warnanya warna putih. Ini sunnah, sunnah, sunnah nang mestinya jangan ditinggalkan. Apalagi jadi hatib, ini jadi hatib baju batik. Napa kisah? Awak mahuluakan manyalahi sunnah. Marilah kita mengikut sunnah Nabi Muhammad. Mahutbah pakai baju batik, napa kisah? Ai, hari Jumat barang baju putih, mun hari lain kada kawa kan kaya itu. Jangan saurang mahuluakan kaya itu nah. Nah, akhirnya Syekh Abu Bakar bin Salim jalan. Tiba-tiba ada orang membuang air limbah, bekas mandi, bekas mandi, bekas apa, cucian, dibuang dari jendela di atas. Kebetulan Syekh Abu Bakar bin Salim lalu di situ, lewat di situ. Pas takana sidin. Uma, anak murid kada kisah ai. Anak murid geram pian, mudil kaya handak mahantam tu pang mudilnya nih. Handak, "Stop, stop, stop, stop," jar Syekh Abu Bakar bin Salim. "Stop, biar aku pulang ganti baju basah." Kadada sarik sidin, ini akhlak. Akhlak, ilmu yang luar biasa dibungkus dengan sifat hilim nang luar biasa. Sehingga ilmunya ini luar biasa barokah karena sifat hilimnya tu nah. Kada panyarikan sidin, nyata-nyata tabalik banyu tu ka awak sidin, rigat saawakan, babulik baasa, kada apa-apa, inya kada malihat. Nah, kaya itu orang-orang bahari. Bah, lain nang kita ngintu. Uma ai, bakacak pinggang nah. Mana, mana mata mana? Jurang sini jua guru ai, mata mulai bahari sini andaknya. Inilah kita, kita ni banyak sariknya daripada lemah lembutnya. Banyak sarik kita ni lah, apalagi binian, tamaaf lah. Buhan pian tu rancak bamamai gawian. Pacah cangkir sabuting saminggu bamamai. Bapala banar lagi. Pacah cangkir sabuting saminggu. Orang tu dipikirakan, cangkir pacah, habis umurnya, kan kaitu. Habis dah umurnya lagi, bahimat bamamai. Dasar kakanak kada bautak jar. Dasar kada baakal jar, anak kuyuk ngini jar. Kita ni rancak bamamainya, pian balajar pang, jangan talalu bamamai tu balajar. Disadarinya habis dah umurnya, iya sudah. Jangan talalu banyak bamamai kaya itu nah. Jangankan piring, jangankan cangkir, laki gin bisa mati. Itu dah disadari nang kaya itu. Ini sudah nang jar Rhoma Irama rumus dunia tadi. Ku tahu rumus dunia, semua harus berpisah, tetapi ku mohon tangguhkan, tangguhkanlah. Kalau sudah tiada, baru terasa. Jadi bila sudah kadada hanyar tamarasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Rahat laki ada, ya Allah, dimamai bahimat. Laki ni sunging talinga hari-hari dimamai. Sudah laki kadada, ungut-ungut. Napanya yang jua ungut-ungut, ya am tu jauh ini kada balaki lagi. Hanyar marasa tu kada balaki. Laki itu muha. Laki-laki ada, iya haja bahimat manyariki. Dah laki kadada hanyar manyasal. Ya kaya itu pang manusia sudah. Bila kadada hanyar manyasal, bila kadada hanyar manyasal. Nah, ini akhlak, akhlak orang bahari. Sikit gin nah, sikit lagi. 5 menit lagi. Wa kasratu auradi, dan orang-orang bahari itu banyak baisi wirid. Bahkan masing-masing ulama kita baisi wirid atau rotib bisi. Imam Haddad baisi, Imamul Attas baisi, Syekh Abu Bakar bin Salim baisi wiritan, Imamul Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi baisi wiritan, imam ini, imam itu, Habib Fulan, Habib Fulan, Syekh Fulan, Syekh Fulan, masing-masing baisi wiritan. Dan apabila kita istiqomah mengamalkan satu wirid, di situlah kita bisa mendapatkan madad daripada sahibul wirid. Madadus syekh fi wirdihi. Pertolongan seorang guru terletak pada wirid yang diamalkannya. Bila kita menuruti amalan sidin, insya Allah nyaman kita berurusan lawan sidin. Apa wirid guru kita, kita umpati, nyaman tuh, ada hubungan yang kuat dengan paguruan. Itu luar biasa. Nah, orang-orang bahari banyak baisi wirid. Kita hidup jangan kada bawirid lah. Man la lahu wirdun fahuwa qirdun. Siapa nang kada baisi wirid sama dengan monyet. Apa bedanya manusia lawan warik kadada baisi wirid? Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, pur malacong. Apa bedanya lawan warik kalacong-kalacong? Adalah istighfar tatalu kali. Adalah Allah baca Allahumma ajirni minan nar tujuh kali subuh dan maghrib. Adakah baca laqad ja'akum maghrib lawan subuh supaya jangan mati? Ini kan amalan supaya jangan mati. Sudah lo ulun sampaiakan, cuma malam ini ulun ulangi lagi. Siapa nang hidupnya kada handak mati, amalkan tiap maghrib baca laqad ja'akum sampai wa huwa rabbul arsyil azim. Subuh sakali, maghrib sakali. Amalkan itu. Siapa nang membaca itu kada mati. Kada mahalabiu kan. Memadahkan mahalabiu ha. Bila baca ngitu nyata ai kada mati guru ai jar. Nya mau ha. Siapa nang muntungnya diberi Allah taufik kawa baca laqad ja'akum, pahamannya samalaman kada mati. Bila subuh kawa tabaca laqad ja'akum, pahamannya sasiangan kada pacang mati. Wai guru jar jagaunya. Berarti mahalangi Izrail lah, bujur. Kaya apa ja Izrail handak cabut, berarti kada bamatian lah. Kaina bilanya handak mati, orang itu dilupakan Allah. Pas inya garing, kada tabaca laqad ja'akum, di situlah Izrail menjemputnya. Nah, makanya hati-hati ai pian. Bila mahir maamalkan laqad ja'akum, maghrib subuh, maghrib subuh, maghrib subuh. Kena bila kada ingat baca laqad ja'akum, hati-hati. Bisa mati itu pang pian. Itu salah satu amalan, bujur tuh. Dalam kitab pernah diceritakan ada ulama maamalkan itu sampai umur sidin 130. Tatkala 130, ia bermimpi bertemu Nabi Muhammad di dalam mimpinya. Siapa yang melihat Nabi Muhammad, berarti bujur, "Man ra'ani fil manami faqad ra'ani, fa inna syaitana la yatamatsalu bi," kata Nabi. Siapa nang melihat aku di dalam guring, berarti bujur melihat aku, karena syaitan kada kawa menyerupai aku. Datang Rasulullah dalam mimpi, mamadahi, "Eh, guru fulan, kada handakkah ikam bakumpulan lawan aku?" "Handak banar, ya Rasulullah." "Nah, sudah, lepaskan laqad ja'akum. Karena Izrail kada kawa mencabut bila ikam baca ngitu. Kalau ikam handak bakumpulan aku, isuk jangan lagi baca laqad ja'akum." "Inggih, ya Rasulullah." Bangun guring subuh, kada ingat lagi baca laqad ja'akum. Nah, jar Izrail, tampulu kau kada ingat. Sini ya makun cabut. Akhirnya dicabut, hanyar meninggal. Dipaham oleh ulama, satu, fadilat laqad ja'akum membuat orang insya Allah tidak meninggal dunia bila ditakdirkan membaca itu. Nang kedua, insya Allah orang yang istiqomah mengamalkan laqad ja'akum, di akhir hayatnya ia akan bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana ini merupakan impian kita berataan. Jangan sampai kita mati tatkala, apa namanya, kecuali hidup kita ini sudah pernah bertemu dengan Nabi Muhammad. Barang sekali di dalam mimpi, yang penting bertemu dengan Nabi Muhammad. Tasarah haja jar ulun kisahnya dalam mimpi tu, diapai Nabi kah, dimamai Nabi kah, ditampar Nabi, kada apa-apa. Yang penting bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila sudah kita tamimpi demikian, insya Allah itu alamat kita menjadi suada, orang nang bahagia dunia sampai akhirat. Inilah kira-kira yang dapat ulun sampaikan. Selanjutnya kita dengarkan nasihat dari ayahanda kita, guru kita, Abah Guru Samarindu. Nah, mudah-mudahan bujur Samarindu. Samarindu, nah, alhamdulillah takumpulan pulang lawan sidin. Mudah-mudahan kita dapat keberkahan dari ulama-ulama dan habaib kita. Inilah yang dapat ulun sampaikan. Minta ridho, minta halal, minta maaf lawan pian barataan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.